Ég kom með sæliti Snorri er alkoholisti. Ég hef á skuggalega sögu í baráttunni við Bakkus en loksins þegar ég náði tökum á þessum skaðræðis sjúkdóm þá hefur mér tekist að þykja vænt um hann. Mér þykja vænt um sjúkdóminn, mér finnst frábært að vera alkoholisti. Mér þetta krútlegu sjúkdómur í dag. Og þar hérna og á ævintirilegt og skemmtilegt líf, edru líf. Og það þar á SA á stóran partí.